kiss for you. Sebelum kalian melihat video ini, silakan tekan tombol subscribe dan tombol lonceng di sebelah kanan hingga berdering agar kalianlah yang pertama kali tahu video terbaru. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channelnya Bang Tokcer. Semoga kita selalu diberikan kesehatan dan kelancaran rezeki yang berkah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Baik, kali ini saya akan mereview produk lagi ya teman-teman. Kali ini produknya adalah ya ini tulisannya Cina ini ya teman-teman. Produk apa ini ya? Mungkin ada yang sudah tahu produk ini atau juga ada yang belum tahu produk ini. Nah, untuk para ibu-ibu ya, terutama ibu hamil, tentunya sangat membutuhkan produk ini ya. Ini produk kami pakai juga teman-teman. Ya, produk ini dipakai istri saya, udah pengalaman ini dengan produk ini. Apa sih produk ini? Bisa kalian baca sendiri. Tentunya tidak bisa dibaca ya teman. Ini tulisannya Cina teman. Baik, saya balik ini. Nah, ini adalah obat batuk cap ibu dan anak teman-teman. Betul, ini obat batuk khusus untuk ibu hamil teman-teman ya. Tentunya ibu hamil itu sangat kebingungan jika terkena batuk, pilek ya. Sangat kebingungan karena ibu hamil itu tidak sembarangan minum obat ya. Tidak sembarangan minum obat, karena kalau sembarangan minum obat itu efeknya tidak baik untuk kesehatan janin ya. Makanya sebelum membeli obat ini ya, disarankan konsultasikan dulu ke bidan atau dokter ya, boleh tidaknya meminum obat ini. Nah, saya ini membagikan informasi karena saya sudah istri saya, mohon maaf, sudah meminum obat ini ya, dan baik-baik saja ya, tentunya sudah konsultasi ke dokter dan ke bidan obat apa yang baik dan aman untuk ibu hamil yang sedang batuk, dan direkomendasikan obat ini. Ada lagi sih obat yang lebih bagus dari ini, tapi tentunya harganya lebih mahal. Tapi untuk obat yang ini harganya lumayan lah, tidak menguras kantong ya. Ini masih ada harganya nih, cuma 25.000 teman-teman ya. Nah, tidak salahnya untuk mencoba obat ini. Insya Allah aman teman-teman, karena kandungannya ini kandungan herbal ya. Jadi kalau untuk ibu hamil itu jangan obat yang kimia, tidak baik teman-teman, karena ibu hamil pantangannya itu sangat banyak untuk obat-obatan. Nah, ini manfaatnya nih teman-teman, bisa dibaca. Kalau ini tidak bisa dibaca nih teman-teman, kalau tulisan Cina ini, padahal ini sama aja nih. Ini keterangannya sama dengan ini. Nah, ini untuk Indonesianya nih teman-teman. Obat batuk cap ibu dan anak ya. Manfaatnya ini indikasi membantu meredakan batuk berdahak dan membantu melegakan tenggorokan. Ya, cukup jelas. Membantu memelihara membantu memelihara kesehatan paru-paru. Oke, saya ulangi. Membantu meredakan batuk berdahak dan membantu melegakan tenggorokan, membantu memelihara kesehatan paru-paru. Nah, ini aturan pakainya teman-teman. Dewasa atau berumur lebih dari 12 tahun, 3 kali sehari 1 sendok makan, 15 ml. Nah, untuk anak-anak juga bisa teman-teman. 7-12 tahun, 3 kali sehari 2/3 sendok makan atau 10 ml. Nah,
Untuk usia 3 sampai 6 tahun 3 kali sehari 1/3 sendok makan atau 5 ml. Diminum perlahan-lahan atau dicampur dengan air hangat ya. Simpan di tempat yang kering dan terhindar dari cahaya matahari ya, agar tetap terjaga kualitasnya. Simpan pada suhu di bawah 30 Celcius. Nah, ini perhatian, bila sakit berlanjut hubungi dokter ya. Kalau sakitnya berlanjut, lebih baiknya konsultasikan kembali kepada dokter ya. Nah, untuk pencegahan sih atau untuk mengobati yang ringan-ringan bisa mengobati batuk ya dengan obat ini untuk ibu hamil. Nah, ini terbuat dari ramuan tumbuh-tumbuhan tradisional Cina dan madu. Nah, ini jadi made in Cina ini teman-teman. Made in Cina. Isi saya juga pakai teman-teman. Nah, ini dalamnya seperti ini ya, buat dari beling ya botolnya teman-teman ya, sama aja, ada aturan pakainya sama seperti kemasan luar. Dan di sini juga ada kertas panduannya, bisa juga kalian baca-baca di sini. Wah, ini Cina semua teman-teman ya, karena ini made in Cina jadi tulisannya Cina, kebanyakan Cina. Nanti ini ada nih tulisan Indonesianya nih teman-teman, sama saja ya isinya sih dengan yang tadi. Nah, ini ada gambar-gambarnya juga nih teman-teman. Nah, ini bagus ya, ada gambar-gambarnya seperti komik ya, seperti komik bergambar ini. Ini mungkin ini ceritanya ini ketika karaoke ya, terus perjalanan malam, terus hebatnya batuk-batuk ya. Dan juga ini kakek-kakek nih bersin-bersin. Nah, ada yang diminum ini kayak seduh pakai air hangat bisa ini ya. Nah, ini. Ya bisa kalian baca-baca lah, lihat gambarnya lucu-lucu semua ini. Ya baik, paling segitu saja nih review produk obat herbal ini made in Cina. Ya, made in Cina ini. Tidak salahnya kalian mencoba untuk kesehatan kalian. Jika kalian kebingungan mencari obat untuk ibu hamil, bisa kalian coba ini. Ini aman karena istri saya juga pakai ini. Alhamdulillah sudah reda ya. Batuknya itu aduh, kalau ibu hamil tuh kasihan melihatnya, karena kasihannya sama ibunya juga, kasihan juga sama anaknya ya. Kalau minuman sembarangan, minum obat sembarangan itu khawatir. Nah, ini coba saya tuangkan ke sendok, isinya seperti mirip-mirip madu ya teman-teman tuh. Mirip-mirip madu, kental-kentalnya ya. Baunya ini seger gitu, kayak bau-bau komik ya, obat komik gitu, tapi ini lebih seger ya, fresh, lebih fresh ke tenggorokan ya. Insya Allah aman nih teman-teman ya. Tapi jika sakit berlanjut, alangkah baiknya kalian hubungi dokter ya, nanti dikasih resep obat lagi oleh dokter. Untuk penanganan pertama bolehlah coba kalian obat ini ya.
Baik, segitu saja. Mohon maaf. Baik, segitu saja. Mohon maaf bila ada kekurangan. Semoga bermanfaat informasi ini. Jangan lupa kalian subscribe, like, dan share channel kami sebanyak-banyaknya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.